Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Suna taanna isiginnaarlugu, immaqa Issittormiuaqqat aallartiinnariarutsigu. Ja. Aallartereersimavoq. Issittormiuaqqat aallartippoq. Halaisa. Nå, uanga siunut pinnguarujooringa. Rubik's Cube isas. Rubik's Cube. Rubik's, ja. Tassa Maali, uanga illit pulaartoqarnikuusutit. Ja. Pulaartoqarnikuuvunga. Nukannguaq Jakobsen, 14 ukiulik. Paamiuninngaanneersoq tikikkami. Taava iggarissuaqqanik pulaartorigakku. Ja. Chokolademuffins-ilioratta. Una mamaruna, mamarisakka. Mama. Oh. Chokolademuffins. Ja. Taannaqa chokolademuffins taornissaq. Tassa allamik takusaqartussaavugut aamma. Ja. Okay. Ja, tassa Mikilaarlu aamma takusussaavarput pissanganaq taanna. Taakkua aasiit unialullu. Suummi sammisaqassapput. Ja, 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 ja. Ja. Suu. Ja, tassa Kaju ilangilaarsimavaa aamma. Soorlu taama. Ja, suu. Kaju taamaattumik aamma nuilaarumaarpoq. Iggarissuaqqanik immaqa. Ja. Soorlu taamaagunarpoq. Soorlu takullugu. Kisianni Kaju ullumikkut qimaasa. Kajumut aamma ilanngigissi. Taamatut-una, imaluunniit qanoruna. Ja. Kaju ilaagami. Aggerami. Aa, okay. Uangaana ullumikkut Kaju ornikkaluarlunga qillaannginnami qimaasartoq. Taava iluamik ullumikkut takunngitsooriga Kaju. Aa. Eqqumiingaarami ullumikkut. Suna? Nå. Imaat kaangiliortusi taava imaallaat takulaassavarput. Illit toorusuppiuk? Ja. Immaqa savaaqqap. Aa, ila. Toorusuppa. Iggarissuaqqat aallartippoq. Hej, hej. Hej, hej. Oh, hej, hej. Ullumikkuttoq kina aggeqqulara? Oh, usi. Iggarissuaqqat. Nukannguarlu. Oh. Taava allaqqavoq chokolademuffins. Taava muffinsi titartarnikuuara. Usimaamiuna Nukannguaq aggertussaavoq chokolademuffinsiliortussaagatta. Qaqugumitta aggissava? Oh, hallo. Hej Nukannguaq. Tamassa iseriarlutit. Piareersaanikuuvunga. Atagu takutilaariartigit suunersut. Qajuusat atortussaavagut. Aamma sukkut. Aammalu immuk sødmælk. Immuk inequnartoq. Vaniljasukkut. Taavalu bagepulver. Aammalu kakaovi. Manniit marluk. Sukkulaallu. Tassa taakkuupput atugassagut. Nukannguaq. Ja. Ikiortussaavarma. Uku atorumaarpagut. Ui. Punneq. Punneq aatsinnikuuara. Aalaariarlugu. Aap. Ta, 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 ta. Tada! Punnerlu. Aami. Oh. Kajungerisarpoq. Wow. Aatsitaq. Siullermik. Tassa una najoqqutassiaq nittartakkakkut nassaarinikuuara. Taannalu malittussaavarput. Nukannguaq. Suminngaanneerpit immaqa? Oh. Oh. Paamiuninngaanniit. Paamiuninngaanneerpoq. Aana aappaa una tigussavara. Maanngamaa susutit? Praktikkeriartunga. Oo, maanngarpoq tassa suliffimmi misiliiartorpoq. Nukannguaq. Nukannguaq, qassinik ukioqarpit? 14-inik ukioqarpunga. 14-inik, 14-it. Meeqqat isiginnaartut immaqa suli 14-iliinngillat. Taava, Nukannguaq, massakkut aalattussanngorpagut. Tassa una piskerisi atorlugu aalaterut. Taartigunnarlara, uunga iliallaanersugut. Aallartiinnariarutta. Ila atisapajuvut. Atoqqaarfissiorpagut. Qaqortippoq. Ila. Taamaattuinnassavarput. Imaluunniit suli ilaa. Yay. Nipaallialla. Nillianik oqaluleraluarpunga. Tassa imaasiorluariarlugit. Tittikitittit. Okay, najoqqutassiaq takulaariartigu. Una tigussavara. Ja. Massakkunngooq qajuusat saqqummiutissavagut. Saqqummerpagut, aajuku. Tamarminngooq panertut, tassa kakaovit, bagepulver aammalu vaniljesukker, taakku panerput. Nå, tassa panertut tamarmik akuleruttussanngorpagut. Uanilu allaqqavoq. Bagepulver alussaateeqqat marluk aammalu vaniljesukkut alussaateeraq ataaseq. Taava aamma kakao. Yes. Wacha. Kakaovit kuinnariarunik. Ui. Imatullu isikkoqalerput. Wow. Taava alussaateeqqamik aalaannariarutsigit. Illit una aalakkusuppiuk? Ja. Wow, takkuk. Nai. Oi. Tungusunnippasik. Yes. Wow. Ui. Oh. Immuk kuissavara. Ui. Tassa imaallaat atisavut ipertissapput. Atoqqaarfissiuatsigit. Wow. Kusanaq. Ja, tassa piareerpugut. Sukkulaat uku ikilaariarlugit. Aajuku. Sukkulaanik nittaappoq. Nukannguaq? Aana, ja. Piareerpoq. Ila mamarunaat. Erininaq. Tassa sukkulaat ikereernikooriaratsigit oqimaalaarpoq. Tassa alussaat atussavarput uani. Oo. Nai. Misilissaviuk? Uanga qingaga ungillerami. Asalaariarlunga. Voilà. Uihi, piareerput. Give me five. Hi. Ja. Tassa massakkut kissarsuummik ikisussanngorpagut. Kissarsuummeereerlutik qalassimasut takulaassavagut. En, to, tre. Piareerput. Angakkuarpugut. Inginnariarta. Naa. Immaqa uanga una. Immaqa una taava peersinnaavoq. Ah, wow. Ah, God. Takuuk. Oj. Wow. Kaa, tupinnaq ila, soorlu suna. Imaallaat misilipparput. Naa, kaffilerlugu, imaluunniit tiilerlugu, imaluunniit safti, mamassaaq. Illit kaffisortarpit? Naa. Naa. Sutortarpit? Saft. Saft. Aamma suna. Oh. Drinki. Uku ajorpianngillat. Suli kissalaaramik aqilaarput. Immaqa nillorluarsimasuuppata, manngernerulaassapput. Taava massakkut aqilaarput. Pissaramik. TikTokiliussaagut. Ii. Aa. Takutilaassavarput. Atagu, takulaarartigu. Uagut pajuit. TikTokiliortupajugatta. Ja. Nå. Nukannguaq, qujanaq pulaarsinnaagavit. Ii, ilu. Paamiunullu angalalluarina utileruit. Ja, Paamiu haluuvoq. Nå. Iggarissuaqqat tamaanga killippoq. Tulliani takuss. Bye. Bye meeqqat. Nungukassinga. Mamarunarteruttorlugit taakku muffinsit. Aja. Ilissi nunguttuaannarassinga Kajulu. Uanga nuannarinngikkaluarpara taamatut nungutsillunga. Mamarunarteruttorlugit. Neriuppunga mamarsarsimanngitsusi. Aap. Sanasinnaavugut uagut nammineq. Uanga sanarusunga. Nererusuppunga taamaallaat kaangi. Inuuissiortittuusaarsinnaavatsigit taava kaagerpassuarnik amerlasuunik sanalluta. Qassit? Immaqa. Sisamat. Kajulu. Ja, taava tamatta festerluta. Immaqa aamma imaattoq kamerallu. Taava inuuissiorlutit. Inuuissiortuusaarlutit pinnguarluta. Kisianni inuuissiuissannginnama. Taava kisianni nuannisarluta. Pinnguarluta. Palanngilaq. Immaqami taamaaliorsinnaassaagaluarpoq. Ja, nuannaarluta. Ila. Qitilluta. Taakkaju taannaqamiuna eqqumilaaravit aallartikkatta taama Kaju ullumikkut ornikkaangakku qimaapallattarluni. Ila mamarunarnermut. Allaanngilassi isertorpasiusallusi ornikkissi. Imaallusi. Ima tipigikkami aamma taava imaalluta. Illup imaat sumukaravimmaa pisiniartutit. Taava imaat uagut taanna nunguunnaratsigit. Ilami uagut ooriuteqannginnatta illit pisiniaravit taama ajunngilaq uagut nunguunnassavagut taava nunguupput. Okay. Ajunngilaq. Taava tulliani opaatilaannginnarumaarpassinga. Ila. Ila. Sanaakkumaarpatsigit. Aa. Illit kisiat pissannik. Ila. Uumma eqqaagiga taava. Ila uanga qatannguteqarama, nerineqarlunga. Taamatut kamaattarnikuuvugut. Uanga soorlu arlaannik pissaannerisoorsimaguma taava kamaatsittarlunga. Ila. Ja, taava oqartarlunga, tulliani illit pissuutit. Imaluunniit kammagiinniarluni. Uanga aamma. Aamma illit qatannguteqarputit ila. Taava imaannikuuvunga nukannut aqqalunnullu. Ila, ila, uanga ataata, ataatareqqaarpara. Taava imaallutik, nee, uanga, joo. Hoi. Immaqa aamma isiginnaartut ilaat qatanngutillit, imaluunniit kammalaatillit kamaannikut nalunngilaat taanna ila. Immaqa taamaalaartarpugut. Immitsinnut qinngasaarilaarluta. Imaluunniit uumisaalaartarluta. Nalunngilluaraangatsigit, qatanngutigut, imaluunniit angajoqqaagut. Qanigisagut taamaalaartaratsigit. Ila. Nå. Mikileramma takusaqarfigilaartussavarput. Taakkumita qanoq imaat oqaasissaqarpat? Ila, uanga torlaara massakkut. Aappi. Illit toornikuuat kingullermi nunguullungalu. Takuuk, sunatoruna ilileraa. Aajuna. Illiulerpoq. Qassit ilissagakkit? Ataaseq uaniit anginerussaaq peqaruit. Angineq. Aap, illit angineruunnassaaq. Taava iugaassaatit. Okay. Qannertuuvoq. Soorlu tulukkat tumai. Unjaluk, oqassanngilatit suuteqarnerlutit. Nå. Uani mikineruvoq, ajugaavunga. Ajugaasoq aallarteqqissaaq. Taava uanga. Ikiu. Sunaana? Arnaq nuttut isigivaanga. Oqareerpunga. Oqassanngilatit immaqa suuteqarnerlutit. Utoqqatserpunga tupakka maanna tupaqqusaannginnama. Taanna iliviuk? Haha, ajugaqqippunga. Tim, tim, tim. Pam, pam, pam. Una? Yay, pingajussaa ajugaavunga. Uppittortungaana. Aa, ilereerpat, ilereeraanni tiguneqaqqeqqusaanngilaq. Massakkut una imaluunniit una imaluunniit una. Una. Sumut? Uanga ilaajunnaarpunga. Aja, pinnguaannartugut una. Nuanninngilaq. Ajorsarnerlutit pikkunaak. Aappi, pikkorinngilanga. Unammillaqqinnginnanga, ajorsarnerluppunga. Taava misussa saperukku. Pikkunaapputit. Illit kisivit? Ila ataataga oqartarpoq: Ajugaagaluarutta ajorsaraluarutta tamatta nalagippugut. Naamik, ajugaasut naleqarnerupput. Allanimmi unammisaq. Illit pikkoriffigisannik. Nallukkattanik illuliorluta. Ajugaa! Ajugaa, ajugaa, ajugaavunga! Ajugaa! Miki mikilerakkulli aasiit. Ila. Soorlu uagut aatsaannguaq. Ila. Uarrakkama muffinsoqataanngitsoorlunga. Ila. Taava unialu ajorsarnerlu. Luuni. Ja. Uanga ajorsarnerlorujussuarnikuuvunga. Qiasarnikuuvunga ajorsarlunga. Qanoq? Ajorsarlunga. Ajugaarusuppunga. Taava oqarfigissarlunga: Taavami ajugaaniaruit sukataarnerusariaqarputit. Sukataarpunga. Aja. Inulli aasiit. Kisianni tassa kammagiileqqissinnaasarput kamaakkaluarlutik. Ila. Ja, ila. Taamaattumik kamalaarsinnaasarpugut, aamma qiaqqusaasarpugut, aamma aliasoqqusaasarpugut. Misigissutsit tamaasa inissaqartuaannartussaapput. Taamaammat inuuvugut. Ja. Misigissutsit taakkua tamarmik pigereeratsigit. Ja. Taamaattumik ilaannikkut ulloqartarpugut immaqa aliasulaarluta, imaluunniit kamaqqalaarluta. Kisianni nuannaaleqqissinnaajuaannarpugut. Ila. Nuannequtaa. Ila. Nå, Issittormiuaqqat naanialissooq. Uanga erinarsussuarpunga Maalimmiit Kajumiillu kaaginik tunineqarnissannik. Ja. Sanaarsuarumaarpugut. Ja. Meeqqat, takujumaarpugut. Bye. Bye.